Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel along an nangkahumri pon thek do-an abangphu abangphi atum aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir pon iklo. Kardom. Arni Kimi Production ahin pen penang an mesen mesen Karbi lam kanarjan sitame rat ahongjai along an ilitum aphan nangkevan pon do pon iklo. Lapuson thakthaksi alanglitum a-production ahin pen ilitum rat ahongjai along an puthot non akimi Karbi lam kanarjan nangkevan pi pon ikji aphansi alanglitum kachesik pon do pon ik. Tangte pini labangso lam kanarjan aputhak ilitum labangso video along chethan pon ik chenang. I can fly. Nanglitum apor chelong pon ik pulote non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik ra pachini pon ik vek tha. Lalote nelitum a-video konat arong asor si nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Arni Kimi Production ahin pen kabonda pon non labangso lam kanarjan akimi along sitame ilitum kacheparjan pon thek pon ik longji lake. Nongnam kachethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon thek nangnai abangphu abangphi angbong pen akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Mirbin Teronpi. Chetong longlelo ne kanghon nang pen, chonghong jong heta me sengve kangjeta, mekhri buring thu it ne ingthi. Chejinso meme, e methang aphan ne mongvelang no, pondet ne pirthe loban ke koita ason mandet nephan nangklo bikar aruve. Labangso alunjir kelun pon alunsepo amen lake Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong alunsepo, lunsepo Prem Terang. Lunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethangklong abangphu akehai Longbir Terang. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon iklo, alunjir arju ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang ik mepikji. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan Arni Kimi Production YouTube channel along sitame lang pon ik long daprangpo. Nanglitum komat matsi labangso lam kanarjan kelang pon ik longji aphan chonghong pon ik dinglo ma comment along tok pon ik ra pachini pon ik vek tha. Pini a-video kelang pen nanglitum asap abang ning kachingsam pon do pon ik pulote video aphan like isi pi ra, video aphan ta share pon ik ra, lapuson thakthak a-video kaike ta kelang pon ik longverji aphan nelitum a-channel aphan sitame kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave sitame dome thakme, tangte pini a-video kepu-an ik avelo. Kardom. Chetong longlelo ne kanghon nang pen, chonghong jong heta me sengve kangjeta, mekhri buring thu it ne ingthi.